mise Coinneach, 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 ò Coinneach. Seo mi. Tha mi an dòchas gun dèan seo feum dhuibh, an t-àm son sgeulachd. Nuair nach robh Coinneach ach 3, bha creathadh dona na chluais. Mar sin, tha an sgeulachd an-diugh mu dheidhinn an uair a bha Coinneach aig an dotair. Chan eil mi idir airson a dhol chun an dotair. Carson, a Mhaighdeann? Ghortaich an dotair mi. Tha thu tòrr nas fheàrr ge-tà, cha bhi e goirt. Tha an dotair airson d' fhaicinn, a Choinnich. Siuthad a-nis, a Choinnich, tha an dotair gast. Ach cha toil leam e. Bidh Danny an dinosaur an dotair. Choinnich! Halò, a Choinnich. Math d' fhaicinn a-rithist. Nise, ciamar a tha a' chluais agad, an toir sinn sùil? Tha Danny a' togail bìdeadh. Ò, chan eil Danny toilichte mu choinneachadh. Saoil an toil leam sùil a thoirt nad chluais? An turas mu dheireadh a bha Coinneach aig an dotair, bha a chluais eagalach goirt. Aha, 's e seo a tha air a bhith a' dèanamh an dragh. Chuir e sin nam chluais, 's bha e goirt. Am bu toil leat coimhead troimhe? Seall na rudan a chì thu. Oh well. Uill, faodaidh mise coimhead a-nis. Tha thu tòrr nas fheàrr an turas seo. Glè mhath. Math dha-rìribh. Bidh thu ceart gu leòr ann an latha no dhà. Ò, bhobh, chan eil e a' dol gam bhìdeadh, a bheil? Ah, tha thu airson gun toir mi sùil air cluais Dhanaidh. Tha. Feumaidh gun robh thu a' coimhead às a dhèidh glè mhath, a Dhotair Choinnich. Bu dubh am balach, tha Danny gu bhith ceart gu leòr. Nuair a thàinig e dhachaigh, bha fadachd air cuideigin a lorg le cluais ghoirt. Tha na cluasan agad èibhinn. Ò. Am faod mi coimhead nad chluaisean?